Après avoir tenté d'attraper un crocodile du Nil avec une canne à pêche, l'un des crocodiles mord finalement à l'hameçon. Ça mord la ligne, ça mord la ligne. Alors qu'il était d'abord excité, l'homme regrette rapidement sa décision après avoir été entraîné dans l'eau infestée de crocodiles. En train de lutter avec un bébé crocodile du Nil, on peut le voir mordre la jambe de l'homme alors qu'il lutte pour le combattre. Heureusement, après quelques efforts, il parvient à saisir la gueule du crocodile et à prendre le contrôle de la situation. Aide-moi, aide-moi à sauter. Sortir du. Finalement, il lâche le crocodile et s'éloigne de la situation avec une histoire incroyable. Mais les choses auraient été différentes si ce crocodile avait été plus âgé.